Sa LGU Libanan po, pagrespeto ko sa Satuyang Mayor, Mayor Son Marfil, yaon po dyan. Vice Mayor Oreño, Sangguniang Member ng Libanan, sa presente, yaon sa Sosa, yaon kong gusto nyo karaan sa naman po. Board Member Doc Angel Hernandez, Board Member Boboy Nopra, sa tuyang pong padangan, Gobernador, Governor El Rey Villaferte, asin si Congressman Luigi Villaferte, sa satuyang pong mga liga, officers and members, 75, sa pamamayo po, sa tuyang liga president, Kapitan Daniel Coral, palampakan na po, si Kapitan, si ABC, gabos po ng mga barangay captain po ng barangay, barangay kagawad, barangay secretary, barangay treasurer, barangay tanod, and other appointed officials, nayaraon po ni Dio, Diyos Maray na pagkabanggi po sa Indogabos. Nagpapasalamat po ako sa imbitasyon sa kuya. Sabi nga ni po kayan, dahil po ako nalilingawan ang banwaan ng Libanan. Salamat na maray. Laumon man po nindo na dahil mo malilingawan. Bako man po taga-Libanan, pero ang isip ko, puso ko, taon po, hindi sa Libanan. Salamat na maray. Salamat po sa pagpadangat dito po ang nakaagi sa kuya nga paglabang po ni board member dahil po nito talaga ako pinabayaan ng banwaan ng Libanan. Kaya dahil ko po naliliyawan. Sibot-sibot man kita ko niya nabanggi, sa totoo lang po, nakulong pa rin akong dudumana na okasyon sa samuyang banwaan. Kasubago lang po, kakatapos nilang maglibot sa enterong barangay na atudan mi na po ang mga senior citizens, PWD, solo parent, ning maagang pamaskong andog. Sabi ko, madiretso ako digdi sa banwaan ng Libanan. Tapos gusto ko din po, digdiyo po sa saendong selebrasyon. Dahil ko yan po malilingawan sa totoo lang. Kaya nga po, dawa para papaano, yaong kita po naka-apresyar sa mga imbitasyon, mga ibang barangay, may mga nakaka-imbitar pa nga sa kuya po, pag nalulugaran, naduman ako, sabi ko, Malibanan, dahil ko po talaga nadadaiyan. Inda ko punta, garo ang video, di pa para puputong digdi sa banwaan ng Libanan. Ano po, dawa mayor na ako po sa banwaan ng Pasakaw. Dispensa po talagang kadikit. Hinahanap po ako duman sa banwaan ko. Kaya nagbalik po ako sa banwaan bilang alkalde. Ano po, pero bako po yan ang katapusan. Dawa mayor na po ako kang banwaan ng Pasakaw. Yaon po ako sa Indo. Sa abot din po kan sa kuyang makakaya. Bukas po ang balad ko sa Indo para po magtao po ning tabang. Ano po? Salamat na maray. Una din po, nakapaskuhan. Nagrani po sa ako si ABC. Maagad po ni Pamparapol. Ano po? Sa ABC, pati, pasensya na. Dahil na po ako matao ni Pamparapol. Pero, igwa po akong dikit na regalo sa gabos sa kapitan, gabos na barangay kagawad, gabos na barangay secretary, gabos na barangay treasurer, gabos na SK chairman, gabos na chief tanod, chief, si mga member nito, patagayo na lang po nito ha. May tigit pa akong regalo dyan. Ali po yan sa karahayang buot na po, bukal sa buot na gusto kong itaw sa Indo. Talagang dahil ko po malilingawan ang banwaan ng Libanan. Ano po, ibig, aratsan po, pagkatapos kong magtarang, imbitaran ko na lang po si mga kapitan, duman po sa staff ko, yaon po nila mga staff ko, ipareceive ko na lang po, kamo na lang po ang mag-distribute ng kadikit na pamasko ni Mayor Taiko ng mga taga-Libanan. Salamat na maray po sa Indogabos dahil ko po kamo malilingawan. Ang karahayang buot po na pinamati nindo sa kuya, susuklian ko po yan as in dahil ko malilingawan habang nabubuhay po si Mayor Taiko. Salamat!
kita